En el día de hoy y destruí mi avión techo. Lo estoy destruyendo por completo y se destruir esto. Y ahora le voy a destruir aquí. Y ahora tiene que explotar y ¡pum! ¡Ay, no explotó aquí! Uy. Aquí tiene que explotar. Ya está. Y ahora ¡toma, toma, toma! Y esto ¡pum! Bueno, tengo que destruir esto. Y ahora vemos esto. ¿Qué voy a hacer? Es más pequeño que la secadora. Ay, Nick, todo esto es mi culpa. Si yo no hubiera sugerido que ella fuera... Me engañaste, lo hiciste consciente. De tal palo, tal astilla. De verdad, lo lamento. También nosotras. En serio, sí. Suban a su habitación ahora. Bueno, adiós, avión. Este es tu fin. Bye. ¿Dónde está Chelsea? Muero de hambre. Pues ella y Martin se fueron de día de campo a mediodía ayer. ¿En serio? ¿Quién me hubiera dicho? Miranda y tu Ya está. Y allí va. Allá va a explotar. Claro, sé preparar pasta y pasta. La pasta es deliciosa. Pasta será. Y ahora ya está. Ya está. ¡Guau! ¡Qué bien luces con ese color! ¿Vas a salir? Dulces sueños. Miren. ¡Y ¡boom! Lo destruí por completo. ¿Sabías que también colecciono vinos? ¿En serio? Y ahora, Limitados de... adiós, avión. Adiós, avioncito. De aquel año hizo de este Borgoña la mejor cosecha. En serio, esto te encantará. Y pues, ahora le enciendo esto y todo. ¿Es que? Día de la Victoria 1945. Es increíble. Me fascina. Es el mismo que sirvieron en la boda de mis padres. Un Bordeaux 52. Y ya está. Creo que mi hermana fue concebida bajo sus efectos. Va a explotar. Bueno. Y ¡wow! Se destruyó. Ya está destruido. Sí. Dime que sirvieron en nuestra boda. Tengo todas las noticias de esa fecha. Y ahora ¿En serio? voy a ver este avión y destruirlo. Solo contigo lo compartiría. Ya está. Creo que me entró polvo a los ojos. Estoy... Límpiate con mi cabeza. No, estoy bien, en serio. Bueno, Bien. allí voy a hacer ese puente. Sabes, no siempre tienes que hacerte la fuerte. Pero sí tengo que... A ver, ya se te voy a utilizar. ¡Hierro! Y ahora Tiene con qué entrar.
Y ahora le voy a ponerle algo. ¿Cómo? Ya sé. ¿Cómo? Oh, funciona. Y ahora pondré TNT. Sí, TNT es mi favorito. Bueno. ¿Y? ¿Y? Ya está. ¿Y? Se destruyó. Y ahora tengo que hacer algo. Y ahora quiero que se abran los ojos. Y ahora ya los pueden abrir. Ajá, miren, te he hecho. Y ahora le pondré esto. Y ¡pum! Una explosión. Una explosión gigantesca. Hola, ya llegamos. Abuelo, Veré en el estudio. Hola, extraño. hola mamá. ¿Sabías que el Humper te trae aquí en la mitad Ya del tiempo? está. Sí, Ahora, ya, adiós. ahorita. ¡No puede más! Desde que se fueron nos tomó como 30 segundos darnos cuenta de que no queríamos perderlas de nuevo. Destruí todo. ¿Darnos? No. Se quemó. Se quemaron. Bueno, algo. Una vez, Lizzie. Real. Ya no quiero volver a equivocarme, no importa cuán fuerte seas. Y supongo que ahora esperas que me tiemblen las piernas y que me arroje en tus brazos llorando histéricamente. Y yo sabía que esto pasaría. Ahora nuestra relación será maravillosa. Ya. Criaremos a nuestras bellecitas juntos y seremos felices. Y tú y yo continuaremos con nuestra historia y nos haremos viejos juntos. Y por favor, Nick, ¿qué esperas realmente? Que vivamos felices para siempre. Sí, por lo que dijiste. Pero no tienes por qué llorar, Lizzie. Sí, yo sí. Ya está. Miren esto. Bueno, aquí y voy a hacer algo. Sí, sí. Y ahora
Ya está esto todo. Lo después. Ay. Ya está. Bueno. Ya sé. Mi denteo. Es este. Sí, es este. No hay tela. Y ya está. Bueno, te les gustó su video, suscríbete y dale este video.